Tokyo gi school Singda sam Khuhat Amasung underwire gi Chayetnaba Chatna Kanglon ama Leingakna laukthorokpadu mahiroi singna yakhidre. Japan gi konung Tokyo da laibak asigi Leingakna school tamliba mahiroi singda samhatpagi mawong amasung makhoina setpa underwire gi rule adubu school mahiroi singna akanba mawongda yaningdaba phongdokpaga loinana Chatna khidre haire Japan da phongba pause mainitsi Sinbun official source amadagi phongdorokpada April thadagi laibak asida laiba public school chani henbada mahailoisang sing adugi mahairoi singna yamdrabada Chatna Kanglon manga ingadavane madugi manung chana makhoigi masamadu amuba machu oigadavani haina phongdorokhibane Japanese gi miyamna hana khangba made thajaba laikhre madude Leingakna piba Chatna Kanglon asi ngakna satpa haibasi afaba mane thogdok asida Tokyo Metropolitan Board of Education gi member kauri Yamaguchi na phongdokibada Leingakna pirakliba Chatna Kanglon asi mahiroi singgi khudong chaba amasung afaba lambi ama oigane masina lamdam masibu Chatna Kanglon ngakpa laibak ama oina mipum khudingna khangnagani haiki tanja asida atopa member Yutoki Damurana phongdorokpada Leingakna lawrakliba warep asi laibak asigi achoba mangda sangsingadaba khongthang amani haiki Masigi mamangda Tokyo da laiba school tangkhai amagi mahiroi singde makhoi gi masam asi ifa faba amade wai tabaga loinana amuba machu oidaba thengnakhe madu kupna thizilubada makhoi gi masam adu hapa natraga khusem gi oiba natte haiba khangkhe Tokyo Metropolitan Government na chalaiba high school chamaga humbudraga taret ki manungda school humbudraga mapan gi mahiroi singde makhoi gi ahal laman singna makhoi gi certificate ta sahi piduna chumme haiduna report pirakhe adubu Tokyo Board of Education na de samgi certificate asi khaktana compulsory oidai Japan da mahi tamliba mahiroi singda makhoi gi samgi machu accessories makeup amasung uniform loinana nupi macha singgi skirt ki asangba sigi matang da yamna akanba rule chanaribane handakta nangna Japan gi school khara da mahiroi nupi macha singna makhoi gi masamda ponytail tauba thingbaga loinana makhoi gi tungda sam khoyanba asina mahiroi nupi macha singda sexually excited ohelli haibagi damak athingba thamkhrabane asigumba rule asibu black rule haina khangnaduna kumsing lisingamaga chanipan humbudragi matamda amuk hanjilakpagi mawongda Leingakna silakliba asina school da achoba wathok ama oirakna basinbani haina mahiroi singna phongdoknarakle